Ibá TMTV Ruáingar hóbor, aijja 20 tarík Me 2018 roibaror hóbor, añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar decór torkir babote Amerikanor torfóttu lattár mazé modot gorí zaibou én hoiyóre Amerikanor decóttun sára duniyaré modot goréde uggúa ejensi, zibáre niki USAID buli hoó, híbar uggúa zimmadar, zibár nam niki Mistar Mark Green buli hoó, híbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye Bormar de Bangladecór mazé musáfiri zaiyóre gotá háilla Bormar foren ministar Aung San Suu Kyi loi dol óiyore baade. Tóile híte héndilla elan goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Arkan estetor Ruáingar mamalaré modot goríbar babote mockil ókkol lot fa zar, kintu sámnettún zaiyóre mamala ókkol iín hól ói zaibou dé yiánoré acá gorír én hoiyóre Mistar Mark Greene hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Éilla Ruáingar mamalar zoriya Bormar decór uore ziín niki Amerikanottú modot gorér, iínor uore nuksan nuaibóu én hoiyóre Mistar Mark Greene hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híte aró endilla hoiyé dé ehón Bormar decór NLDr hókumotor thaimor mazé hóboror endilla midiya ókkolor azadir uore bicí pabondi lagaiyé. Tóile iínor ziín niki midiyar azadi ókkol asé, iínoré sáf sáf gorí cúndor goríyoré kúli dibolla. Héndilla Arkan estetor mazé Ruáinga musolman ókkole duk fadde héçe modot ogaira ókkol azadir sáte foóñsito dibolla híbaye aros goijjé dé yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde Amerikanor palimenor ofisottún ziyán niki Burma Act 2018 buli hoiyóre kanun uggúa fac goijjé. Tóile kanun ibár zoriya Bormar decór hókumotor tejarar uore, cócodóri bebsá ogaira ókkolor uore, héndilla bengor uore honó kessú nuksan nuaibóu én hoiyóre Amerikanor mazé uggúa siyasotore báfe dé manúic zibár nam niki Priscilla Clapp buli hoó, híte héndilla hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile yar age NLDr hókumotore Bormar decór hókumotor torfottún pawar gosái nodiyóre Aung San Suu Kyi re bon gorí rakíl dé thaimor mazé ziín niki Amerikanor torfóttu Bormar uore cócodóri bebsá ogaira ókkolor uore pabondi lagail dé thaimor mazé Bormar decór bengor uore, Bormar decór cócodóri bebsá ogaira ókkolor uore nuksan accíl. Kiyólla én hoilé gura Bormar decór hókumotor uore pabondi lagail dé hétalla buliyóre. Tóile ehón zibá niki Amerikanor torfóttu pabondi lagaiyé híba Bormar decór hókumotor uore pabondi nólaga. Pabondi híba Bormar decór military general ókkolor uore, héndilla military hókumotor zimmadar ókkolor uore lagaiyé dé. Tóile military hókumotor zimmadar ókkol Amerikanor decór mazé zaibolla buliyóre viza ókkol bon gorí di felaiyé. Tóile yar agottúno Barack Obamaye Amerika loiyóre kessú tejara ókkol kúli dil dé thaimor mazéyo héndilla military general Min Aung Hlaing só ítarar Amerikanot zai fare dé viza híinoré kúli nóde. Tóile kintu kiyá zibá niki ítara kanun fac goijjé híbar mazé Amerikanor torfóttu zibá kanun fac goijjé híbat Bormar decór military uñsol takkar lidar ókkolor uore target lagai goijjé dé hétalla buliyóre Bormar decór gura tejarar uore nuksan nuaibóu, bengor uore nuksan nuaibóu. Tóile héndilla Bormar decór military uñsol takkar lidar ókkolor mal sompotti thiañ foicá ókkol Amerikanor honó bengor mazé héndilla nái dé hétalla buliyóre tarar uore yó eddúr nuksan nuaibóu én hoiyóre e siyasotore báfe dé Amerikanor torfóttun uggúa siyasotdar híbaye héndilla hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile kintu Bormar decór héndilla military uñsol takkar lidaror uore héndilla sanction lagaiyé dé híbar mazé hítarar ijjotor uore nuksan aiyér én hoiyóre híbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla Amerikanor palimenor mazé Ruáinga musolmanor babote héndilla kanun uggúa fac goijjé dé yiánoré sailé Arkan estetor mazé Ruáinga musolman ókkolor uore zulum gorédde yiánoré Amerikane át bukót di sai notáke dé yiánoré dehá zar én hoiyóre híte hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla Amerikanor palimenor mazé zibá niki uggúa kanun fac goijjé híbar mazé Arkan estetor mazé 2017 Októbor macor mazé Ruáinga musolman ókkolor uore Bormar hókumotor military ókkole bol estemal goríyoré Ruáinga musolman ókkolor uore zulum goijjé dé mamala iínoré ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, asami ókkol asé, iínoré saik goríyoré sáza dibolla. Ar héndilla 2008or kanunoré bodolibólla. Ar zedún zaga ókkolor mazé fosad óiye, pablik ókkol loiyóre, Bormar hókumotor militari ókkol loiyóre larái soler, ar héndilla fosad óiye de zaga ókkolor mazé sára duniyar torfóttu modot wagaira ókkol dedde iínoré azadir sáte zaito dibolla, iínoré mana no goríbolla buliyóre ítara ziyán niki ekkán faisalanama neelaiyé, yíanor mazé héndilla hoiyé de yían hóbor faa giyé. Arekkán óilde Arkan estetor bajetor zimmadar, bajetor cif ministar zibár nam niki U Kyaw Ei Ting asé híbaré Arkan estetor palimentor torfóttun híbaré saik goríbolla buliyóre zibá niki uggúa dhái bañdí diyé. Tóile dhái híbayé cif ministar híbaré saik gorédde yían hóbor faa giyé. Tóile cif ministar híbayé Arkan estetor bajetor thiañttún híbayé nizolla buliyóre estemal goijjé, héndilla ze zagar mazé thiañ foicáre estemal gorá foré héçe no goríyoré nizor faidalla buliyóre thiañ foicá estemal goijjé én hoiyóre híballa dorhás uçíyoré baade Arkan estetor palimentor membor ókkolé uggúa saik goríbolla buliyóre dhái uggúa bañdí diyóre. Tóile híbaré ehón saik gorédde yían hóbor faa giyé. Tóile híbaré saik goríyoré baade e macor 30 tarikor mazé hondilla lot faiyé no fa, yíanoré palimentor mazé tulí dibou de yíano hóbor faa giyé. Tóile añárar hóbororé saito mone hoilé TMTV Rohingya Daily News én hoiyóre YouTube-or mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóbororé fúinno de yíanor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddur.